Dırud bə şımə. Az dılim ımruj bo şımə çı İroni barədə dı-se kəlimə, dı-se qılə cümlə sıxan bıvotım ki, əy sıxanım əve ki, noədə İroni etimologiya barədə. İron, İroni etimologiya ir iyən on sıxanınku. Ir, aryon, İron, İron, yəni İron, filonkəson, yəni jıqo. Isə bo yunanon bəməşon aryon votən. Aryon, yəni sipe odəmon, sipe odəmon jiyə vırə, sipe dime odəmon jiyə vırə. Hınd ki, əmə votən bə Hindistoni, Hınd siyo, siyo odəmon. İron çəmə sərzəmine, İron çı ironıjə mərdumi sərzəmine ki, ım sivilizasiya dınyoədə hələ bı çımi fayə rəsədə ıminə qılə sivilizasiya ni ki, bənə qılə İroni ısətnə holodə dəvlətmədarəti jimonış bıbu. Çan həzo sore İron jidə, çan qılə podşon omən, dəvardən, çan qılə cürbəcurə rəhbəron bən, yolon bən. Çımi tarix ənəndə nığıle, ənəndə tulaniye, çunə votən, ənəndə ğədime, ənəndə qəncine. Əve çı İroni mərdumonədə qıləyən tolışonin, əmənimon. İron çəmə sərzəmine, İron çəmə zəmine, İron çəmə keşvəre, İron, İroni zıvon ki, çanə İron zıvonon, farsi zıvon bıbu, tolışi zıvon bıbu, pəhləvi zıvon bıbu, dari zıvon bıbu, əvon həmmə çəmənin, çımon həmmə nənə ilə, iləye, əmə iləlimon. Çəmə zıvonən qıləy çı İroni zıvoni dialekte. Əve tolış ımruj bəpe de İroni cəm bısəno bıdə. İron əçəy harçiye, İron çəy sərzəmine, İron çəy bume, İron çəy beşəvırəy, İroni nomiyən ki, şımə zınen ki, çəmə zıvonədə İron, yəni sipiyə odəmon jiyə vırə, çokə odəmon jiyə vırə, ruşnə odəmon jiyə vırə. Xıdo bə şımə ovand bıdo.